Puilano jotono no kakaham jafaro. Tini jeng Ramchandra Ghat totha Poddobil blok ni under ni chini ojamarok bai jeng tini kaisa meeting asukha. Meeting go koglamung kha je thanai osani sikang regani samung tangmani je rangmaya abono agenda khlaina tini koglam cheng laikha. Koglam cholite somoyo jeng video no phone khaikya. Video saka kali puja ni sikang no rinai othoso bo date thigri malia. Gai bo request kaisa khaikya je sir gono DM madam na kisa phone khai dimani abon pore ka DM bai angkok salaikya DM saka regani rang state sokpaikya district o sokpaima logino habui thanai or rang khanaphan habui mano othoba working day je dino adino rang habdai hini DM kogrika inga kai jehetu khana salsa se working day shonibar inga kai ni second Saturday tang Sunday tang engo kali puja ngi thangka ya abuni bagina ang jotto Ramchandra Ghat totha nini Poddobil RD blok ni andaro tongnai lukurok na ang sanani nayo takurok bukurok norota wanadi tini srai kana kok mangkha je 15 tarik ni bisingo no regani rang habui thanai abuni pore no jung judi nangkhangka kai jung choba khlainai ebong DM bo sawo abuni poreo judi mai angka kai norok choba khlaimano henai abuni bagina jung wansukka chini ojamarok jotono wansukka je jung je 10 tarik no ulo je jung choba khlaiman tongmani ba lama ka sunani ba blog gerapna hin tongmani jung abotai ro sawi nakha DM jeto kogri kahnai abuni bagino ang jottono no koyo norok khana ebong tai 15 tarik go nong janjani ba norok 13 tarik ba je chal official wo a chalo norok nong janjani bank account check khainai jadi rangda hapka habya tai jingno khobori di ano khobori di judi ungko yang kai jeng andolono nokholnai ebong nongni man thaini bagai gorib bororok samungtangi rangmayang tomani abono manni nan bagai jeng soba khlaina bagai chini Ramchandra Ghat tiyar tongo engkai ang taitamo sanai takuro bukurok no jotona kaham tongdi tai Diwali ni bagai tibra hasteni joto lukurok no ani khakaham tai hamjangma yaparo hambai khulumka.